O kwa fela o la makutukuti a mangata jwa monne From the ghetto, you better respect it. Wow. ai ma itotse ghetto Ibile ai a re dule fatshe mme ya mkhotsi ka re tlole ntho tse tsa music. mone serious wa tseba mona yo wa tseba batho ba jwa monne ke nna o ke rentse ke thowetse mo ke a kena locationeng lena ke se ke emiswa mone batho ba lwana o monkwana ona go palama motlakase wa motlabola so batho sa ba batla mabona o nna ke mathata morena yo Me ya go jwetsitse ke re ntho o dila ga batho ba bangata o le one e tlo go hlola no se ke le teng mkhotsi ka ke tlo assistant ke assistant ya no fetho wa tseba maruwa nnete wa tseba mona plus wena o tlo ba tawisa mona ba tsheo be mnate malome a le tsamaye jwa re tsamare ya kae anke wa bona re dutse mnate nna se ke batla go robala jwa QC re tlo go bala hona ka mo wa bo ka mona le bethetse ngata wena ska wa go nka nna go bala mo monna jwale tlolela tšhane ya gobale mona jwale o so batla gobale le bana o jwa monna nagana monna o so beile loto lao dinkong tsa tšhane a ikona ka mane ka go nna bethe iwane ka mona D2 so re go bala ka mo maga malome mosime ya ga ke meetu wa ke meetu wa gona ka ofela re tla iqoqa ntlosane ona je tšhanibwe wena go bala ibile tlolla computer entse le tsa mo monna go tlo go bala jwa monna go ntsolla dipina tsena tsa tšhane monne diketo tse tsa lona tsena nna ke kgone go bala ka music o tjena monna monna ai ha re tswe monna re tlole tšhane monna ene Sophia ka ke rato go bana le yona Sophia ka e tuga at least ntse na le cushion monna o tsebe jwala ke go go lwena meya re robala dibethe monna lona batho ba re ba qashang Sophie gona batho bana ba re tshwere monne re tshwere monne wena nka re jwalo o tswile fela tje nka go ntse go betse magao yo magao sana taba ke tla di lokisa hantle ai me ya ga no ke na go le na ke tle go bale ska mjwetsa ka malula yo mon bethe di trata yo ke eng e hlaba mon trata tsena se bethe fedile yena ai mona ai ke tlo le mala mona bosigo ofela ako e re ke tle Sophie kanti o itse monna se ke tsore ke bogoko je hamnat o jwetsitse gore go bale ka kwana bethe a ntsha monna ai khone re ke tle Sophie monna o senjalo monna ai bona fela bona sorry ai tlo o mami njwetse jwa ke monga yona go tlo bala bitimo I'm from the ghetto you better respect that Bopilo le gumba fire since from day one Abuaka loto buaka kasu buaka the same thing Afotele ngoma si aga kya my people